Ya Habibi, ya Muhammad. Waradillahi ta'ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jami' azwajihi wa dzurriyyatihi, jami' sahabatil qarabah, wa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin, jami'il awliya kal masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ya Rabbi wa sayyidina Ali, wa ila sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, wa ila sayyidina Umar bin Khattab, wa ila sayyidina Utsman bin Affan, wa ila sayyidina Ali bin Abi Thalib, wa ila arwah Imam Hasan wal Husain, wa ila arwah Imam Ali Zainal Abidin, wa ila arwah Imam Hasan al-Basri, wa ila Syarif Saqati Imam Zainal al-Baghdadi, wa ila arwah Sufyan al-Thawri, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, wa ila arwah Abul Hasan Asy'ari, wa Mansur Maturidi, wa ila Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, wa ila arwah Al-Imam Sultanul Auliya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ibrahim Al-Khalwati, Syekh Muhammad Samad Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Bayan Al-Banjari, Syekh Ahmad Al-Banjari, Syekh Muhammad bin Umar Al-Battani, Syekh Zainuddin Al-Sumbawi, Syekh Ali bin Abdillah Al-Banjari, Syarwani Abdan Bangil, Salman Maulid, Syekh Muhammad Al-Majid, Syekh Muhammad Sani Jami, Syekh Muhammad bin Asnajid, Abaina Mahatina, jami' walidina, jami' auladina, jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama kembali ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan barakat kita berkumpul berjamaah, beriktikaf dan belajar akan ilmu nang fardu ain lawan kita menuntutnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan meridai lawan kita barataan. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, juriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Bismillah. Kembali insyaallah malam hari ini, bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah, kita melanjutkan sama-sama belajar kandungan kitab Sirajul Huda di halaman 9. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. I'lam, ketahui olehmu, ujar sidin, bahwasanya segala aqaidul iman yang wajib atas tiap-tiap mukallaf itu 50. 20 barang nang wajib pada hak Allah Ta'ala dan 20 nang mustahil pada hak Allah Ta'ala. Jadi jumlahnya 40. Dan satu nang jais padanya. Nah, jais harus lawan Tuhan. Sifat harus saja lawan sidin. Nah, jumlahnya 41. Mbah sifat nang wajib 20, 20 yang mustahil pada hak Allah Ta'ala, lawanan segala nang wajib tadi, 41 nang harus, 41. Dan ampat nang wajib pada segala rusul, dan ampat yang mustahil bagi mereka itu, lawanan nang wajib. Dan satu nang jais pada hak mereka itu. Jadi ampat nang wajib lawan rasul, ampat nang mustahil bagi mereka, lawanan nang wajib mereka itu tuh. Satu nang jais, jumlahnya sembilan. Maka dihimpunkan nang 41 tadi pada hak Allah Ta'ala lawan sembilan pada hak Rasul, maka jadilah jumlah sekaliannya 50. Maka wajib diketahui tiap-tiap satu daripadanya dengan dalil. Jikalau dalil ijmali sekalipun, nah, secara global aja. Nah, maka telah berkata musannif memulakan dia dengan wujud. Wahiyal wujudu, yaitu wujud, artinya ada, yakni satu daripada nang 20 itu wujud. Nah, wujud nang didahuluakan dari nang 20 nang wajib nih, nang didahulukan oleh musannif akan wujud daripada nang lainnya. Kanapa bisa damikian? Ujar musannif, karena bahwasanya seperti pokok bagi barang nang lainnya. Nah, pokoknya ya nini. Nah, undasnya. Nah, nang lainnya tu kada ada mun kada wujud nini. Ya, makanya ini didahulukan. Wujud tu kada nang nomor 20 tu kada. Dari karena ujar sidin bahwasanya kada sah hukum dengan kidam dan segala barang nang kemudian daripadanya, nah, melainkan imbah daripada telah tetap wujud. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun tuh. Nang 19 nih. Nah. Nah. Ini kada sah hukum. Nah, hukum nang 19 nih, hukum dengan kidam, baqa, sampai ke mutakallimun, melainkan kemudian daripada telah tetap wujud, sabit dahulu wujud. Nah, dan telah bersalahan segala ulama pada hakikat wujud. Ulama ni balainan, nah, mendefinisiakan akan wujud. Maka kata Abul Hasan Asy'ari dan segala orang nang maikut dengan sidin, bahwasanya wujud itu ain zat, ain zat yang maujud, diri zat nang maujud. Kanapa dibilang wujud? Dibilangkan wujud itu sifat karena sah kita kata akan Allah Ta'ala itu maujud. Ditilikakan kepada nazarnya, yakni benda yang baginya, yaitu Allah Ta'ala alimun. Nah, Allah Ta'ala tu alimun, maka dipahamkan daripadanya sifat ilmu. Kawa leh. Nah, ujar sidin, Imam Abul Hasan Asy'ari nih, ujar sidin, wujud itu ain zat nang maujud, dirinya zat nang maujud. Disambat wujud itu sifat karena sah kita kata. Kenapa wujud tu mati disambat sifat? Nah, lalu ujar sidin, karena sah, sah kita kata akan Allah itu maujud. Sah dikata Allah tu maujud. Nah, dengan ditilikakan kepada nazirnya, yaitu benda nang baginya. Kayapa? Yaitu Allah Ta'ala alimun. Maka nazar itu kan kawa dipahami. Nah, kawa dipahami. Jadi, kanapa disambat wujud itu sifat? Karena sah tadi. Sah kita kata akan Allah Ta'ala itu maujud. Sah. Nah, Allah Ta'ala itu disebut maujud. Dengan ditilikakan kepada nazarnya, yaitu lihat pikir. Yaitu benda nang baginya, yaitu Allah Ta'ala alimun contohnya. Maka dipahamakan daripadanya sifat ilmu. Nah. Dan kata Imam Fakhrur Razi, dan segala orang nang mengikut dengan dia Imam Fakhrur Razi, bermula wujud itu lain zat. Nah, ini menurut Imam Fakhrur Razi lawan pangikut sidin. Wujud itu lain zat, hanya ia hal yang lazim berdiri dengan zat selagi ada zat. Jadi ujar Imam Fakhrur Razi, nah, wujud itu lain zat. Ada tadi Imam Abul Hasan Asy'ari, wujud itu ain zat, dirinya zat. Nah, Imam Fakhrur Razi lain zat jar sidin wujud ngitu, hanya ia hal keadaan nang lazim berdiri. Nah, dengan zat, keadaan nang lazim berdiri, nah, dengan zat. Salagi ada zat. Tetapi demikian hal tiada berkarna dengan satu karna. Tetapi hal itu tiada disebabkan suatu sabab, kawa haja tu jua. Dinamakan dia hal nafsi, hal dirinya. Bersalahan bagi maknawiyah. Nah, ini hal nafsiyah nih. Yang berkarna dengan satu karna, yaitu sifat ma'ani. Amun sifat maknawiyah nang qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Amun inya kaunuhu, nitu hal ngarannya tu lah. Kaunuhu qadiran. Nah. Amun sifat maknawiyah tuh. Nah. Karena sifat maknawiyah yang berkarna dengan satu karena, yaitu karena sifat ma'ani. Hal jua maknawiyah nih ngarannya. Paham lah? Ulangi lagi nah. Kalaunya sifat nafsiyah, Itu hal jua keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena atau bukan disebabkan suatu sabab. Hal keadaan nang wajib bagi zat. Ini menurut pendapat Imam Fakhrur Razi lawan pangikut sidin. Nah, ada pendapat Imam Asy'ari tadi lawan pangikut sidin, nang ngaran wujud itu ain zat nang maujud. Nah, disambat wujud itu sifat. Nah, ini menurut Abul Hasan Asy'ari. Kenapa disambat wujud itu sifat? Karena sah kita kata akan Allah itu maujud. Sah kita pandir Allah itu maujud dengan dibilang, ditilikakan kepada nazar, yaitu banda. Nang demikian, nang di sini. Nah, yang baginya itu Allah Ta'ala alimun, maka dipahamkan daripada sifat ilmu. Dipaham, nah, dipahamakan tuh, mun inya bangaran yang alim, yang mengetahui, nah, maka dipahamkan daripadanya dia nang alim tadi, dipahami ai dia nang alim ti mesti basifat ilmu. Artinya sifat ilmu tu badiri lawan inya. Pahamlah? Nah, ini dari pendapat Imam Abul Hasan Asy'ari dan pengikutnya. Menurut Imam Fakhrur Razi tadi dan pengikutnya, wujud itu adalah hal. Ada tadi ain zat. Abul Hasan Asy'ari itu dirinya zat, wujud nitu, ada nitu. Wujud kan artinya ada. Dirinya zat, wujud nitu. Dimapa inya handak dikanali basifat ilmu mun inya kadada, kan itu. Jadi sah kalau dipadahakan sidin nang alim karena disifati sifat ilmu. Makanya sidin memadahkan, nah, disambat wujud itu sifat karena sah kita kata akan Allah Ta'ala itu maujud. Sah Allah Ta'ala tu dikata maujud. Nah, amun Imam Fakhrur Razi lawan segala pengikutnya, ujar sidin wujud itu lain zat. Ada Abul Hasan Asy'ari madahkan wujud itu zat. Ujar Imam Fakhrur Razi lawan pengikutnya lain zat. Wujud nitu hanya wujud itu hal nang lazim berdiri dengan zat. Keadaan nang lazim berdiri di zat. Arti lazim tu tarus-tarusan. Nah, inya berdiri di zat selama, selagi ada zat. Nah, selagi ada zat. Tetapi demikian hal tiada berkarena dengan satu karena. Tetapi hal ti, nah, tiada bersebab dengan satu sebab. Maka dingarani akan dia hal nafsiyah, hal dirinya. Amun maknawiyah hal jua tatapi. Nah, mun maknawiyah tu nah, mun maknawiyah hal jua ngarannya, tatapi, nah, maknawiyah ni nih, nah, yang berkarena dengan suatu karena, nang bersabab dengan suatu sabab. Sabab bersifat ilmu am inya itu disebut yang berilmu. Kan sababnya sifat ilmu. Makanya balajiman antara ma'ani dan maknawiyah. Nah, amunnya wujud tadi hal nang wajib bagi zat, keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan satu karena, bukan disebabkan satu sabab. Nah, ada maknawiyah ini disebabkan satu sebab. Karenanya nih. Adanya alimun tuh dikarenakan ada ilmu. Nya disambat nang alim, nang berilmu karena ada sifat ilmu. Ini aja bedanya antara nafsiyah dan maknawiyah. Jadi sifat nafsiyah seoting aja wujud, sifat maknawiyah tujuh. Bedanya di mana? Nah, bedanya sifat nafsiyah lawan maknawiyah. Nah, sifat nafsiyah kan wujud ada. Ini tadi disebut hal nang wajib bagi zat selama zat itu ada, tiada dikarenakan satu karena atau tidak disebabkan satu sebab. Ada maknawiyah ini teh hal bagi zat nang selama zat itu ada disebabkan, selama hal itu ada disebabkan satu sebab. Hal nang bagi zat karena inya bersifat. Nah, jadi karenanya tadi bersifat ilmu, bersifat ma'ani. Lalu kaunuhu qadiran, hal keadaannya yang berkuasa. Karena sifat kuasa ada, lalu disebutlah dia yang berkuasa. Amun ulun tuh melihat kayak ini, nah, melihat lah, melihat. Ulun ni kada kawa disambatakan nang malihat ulun. Amun sifat malihat tu kadada di diri ulun. Jadi sifat malihat, sifat malihat itu ada di diri ulun, lalu hal keadaan ulun nang malihat itu karena sifat malihat ada di diri. Ulun kada kawa dipadahi bakuasa, yang bakuasa tu ulun, kada kawa disambat ulun ni nang bakuasa kalau sifat kuasa tu kadada di diri ulun. Maka ulun sah disambat yang bakuasa karena sifat kuasa ada di diri ulun. Makanya maknawiyah tadi, nah, hal Nang wajib bagi jad. Nah. Karena apa? Karena ada karananya, ada suatu karana. Apa guru ja bedanya itu tadi? Mun wujud bukan dikarenakan satu karana, ada. Kada dikarenakan satu karana tu pang adanya Tuhan. Kalu pang karena ada bumi lalu ada Tuhan, kada. Ada suranganannya. Sedikit lagi nah. Dan kata Imam Fahrurrazi tadi, maka atas ini kaul dibilangkan wujud itu sifat nyata. Nyaman tu mahaminya, disambat wujud itu nah sifat nyata. Wujud tu sifat nyata karena lain hakikat jad. Sekali lagi, wujud itu sifat nyata. Nah, karena lain hakikat jad. Kalau lain daripada hakikat jad, nah, nang ngaran jad Tuhan itu laisa tu pang sudah. Jadi wujud ni sifat nyata. Sifat nyata Tuhan ni wujud. Lain hakikat jad Tuhan. Paham ai? Ini nyaman mahamnya nih. Napa wujud jar dah? Wujud tu sifat nyata. Lain hakikat jad. Lain hakikat jad. Kayapa hakikat jad? Laisa tu pang sudah. Nah, kalau wujud nyata, sifat nyata nih wujud. Nyatanya Tuhan bersifat wujud. Jadi wujud tuh nyata Tuhan. Allah bersifat wujud nyata, tapi lain hakikat jad. Lain hakikat di diri Tuhan. Nah, lalu dan lain hakikat sifat. Nah, wujud itu sifat nyata karena lain hakikat jad dan lain hakikat sifat. Bersalahan atas kaul yang dahulunya, hanyalah dibilangkan wujud itu sifat pada lafaz saja. Jadi wujud tu disambat sifat di dalam lafaz kaya ini. Ini lafaz ngarannya. Nang kita ucap ni dilafazkan. Nah, tiada sebenarnya, hanyalah dibilang wujud itu sifat pada lafaz saja, tiada sebenarnya, karena ia pada hakikatnya diri zat. Nah, bermula ini sekaliannya diperbuatkan atas kita, nah, kekalkan perkataan Syekh Abul Hasan Asy'ari itu atas zahirnya. Dan sebenar-benarnya kaul Abul Hasan Asy'ari itu padanya takwil. Nah, dengan bahwasanya wujud itu tiada ia perkara nang lebih atas zat nang maujud. Jadi nang ngaran wujud tu, nah, nang ngaran wujud nih lain, tiada ia perkara nang labih daripada maujud nitu. Hah? Jadi makanya bahasanya takwil. Nah, kaulnya Imam Abul Hasan nang mamadahakan jar sidin, wujud itu ain zat. Nah, kan sidin nang bapandir ya, wujud itu ain zat. Nah. Nah, ini ujar sidin musannif, sebenar-benarnya kaul Abul Hasan Asy'ari itu padanya takwil. Sidin mamadahakan ain zat itu ada takwil. Takwilnya dengan bahwasanya wujud itu tiada ia perkara nang lebih atas zat nang maujud. Sakira-kira boleh dilihat dengan mata kepala. Hah? Jadi nang padahakan wujud itu ain zat, itu takwil. Nah, nang mana, nah, wujud itu tiada ia perkara nang lebih atas zat nang maujud. Sakira-kira boleh dilihat dengan mata kepala. Hanyalah ia amar iktibari. Ha, perkara iktibar haja, perkara ungkapan haja, perkara ibarat haja. Nah, yang sabit, yang tetap, perkara ungkapan yang tetap nih, dan tahkiknya dalam zihin. Tahkiknya tuh di sini, di hati, keyakinan. Nah, segala muktabirun jua tiada pada dirinya. Segala ungkapan ibrah. Nah, ibrah jua tiada pada dirinya. Jadi jangan handak dipikir-pikirakan. Berarti jar wujud itu dirinya zat. Mun dirinya zat jar nang maujud itu kawa dilihat, setiap nang maujud jar kawa dilihat oleh mata. Ini ngarannya ujar sidin ungkapan aja, kaul iktibar, ungkapan. Nah, nang mana, nah, atas zat nang maujud. Nah, jadi parkara nang ini tiada ya parkara nang labih atas zat, nah, nang maujud. Sakira-kira boleh dilihat dengan mata kepala, hanyalah ya amar iktibar. Kada kawa dilihat pang mata, bigi mata. Nah, cuma, nah, menunjukkan adanya Tuhan itu ya nang diulah-ulah Tuhan nih, itu menunjukkan adanya Tuhan. Nah, lalu dengan menunjukkan nang diulah-ulah ini, ini menjadi bukti adanya Tuhan, Tuhan nang maulah. Mustahil segala sesuatu ini ada tanpa ada nang mambikin, dan mustahil nang mambikin itu kadada. Pasti nang mambikin itu ada. Nah, nang mambikin ini ada tadi, maka dimapa inya handak dikenali kalau inya kadada? Maka ketika kita mengenali Tuhan nang ada, nang menjadikan alam nang ini, nah, maka itu dapat disaksikan oleh hati. Kita maungkapakan di hati kita, Allah tu ada. Ungkapan hakikat keyakinan hati kita, Allah tu ada. Karena mustahil alam ini ada amun kadada nang maulah. Setiap ada nang diulah, pasti ada nang maulah. Maka nang maulah itu mustahil kadada. Maka keberadaan nang maulah itu, nah, ini diungkapakan oleh hati. Hati nang maungkapakan. Nang ulahannya kawa dilihat, nang maulahnya kada kawa dilihat, tapi disaksikan oleh hati. Jadi mata kepala ni kada kawa malihat sidin, tapi hati menyaksikan keberadaan sidin. Nah, ini ngarannya iman. I'lam, ketahui olehmu bahwasanya tiada wajib atas tiap-tiap mukallaf maiktikatakan bahwasanya wujud itu ain zat yang maujud atau lain zat. Ini kada wajib. Tahu lih kada wajib? Ngaran kada wajib tu kada dituntut ning ini. Kada wajib atas tiap-tiap mukallaf maiktikatakan bahwasanya wujud itu ain zat. Kada wajib. Kan tadi ujar Imam Abul Hasan Asy'ari, wujud itu ain zat. Kita urang mukallaf kada wajib maiktikatakan wujud itu ain zat. Arti maiktikatakan tu napa? Keyakinan nang bulat di hati, kepercayaan nang kada goyah lagi. Jadi urang mukallaf kada wajib maiktikatakan wujud itu ain zat, kada wajib. Karena tadi hakikatnya apa nang disebut oleh Imam Abul Hasan Asy'ari ini perkara iktibari aja. Ain zat ni iktibar. Nah, ungkapan aja. Nang malihat, nang maungkapakan tu ning ini di hati. Nang di luar nini kuasanya, gawiannya menjadiakan. Maka tadi pahaman akal kita, mustahil alam ini ada kalau tidak ada yang menjadikan. Mustahil alam ini ada sendirinya, pasti ada yang menjadikannya. Maka amun ada nang menjadikannya, mustahil Tuhan nang menjadikannya tadi kadada. Pasti ada. Maka ujar sidin tadi, kita dalam kajian ilmu usuluddin kada wajib urang mukallaf itu maiktikatakan bahwasanya wujud itu ain zat nang maujud atau lain zat. Nah, hanyalah memadai bahwa maiktikadkan dengan dalil bahwasanya ia maujud. Nah, demikian jua segala tempat ikhtilaf segala ulama yang lain daripada ini. Ya sudah ai, damintu tuh. Kita kada wajib baiktikad, nah, bahwasanya wujud itu ain zat nang maujud, nah, atau lain zat. Nah, hanyalah ujar sidin mamadai bahwa maiktikadakan dengan dalil bahwasanya ia maujud. Nah, demikian jua segala tempat ikhtilaf segala ulama nang lain daripada ini. Nah, ini pembahasan atau penjabaran mengenai, nah, takrif wujud dari dua imam, Abul Hasan Asy'ari dan Imam Fakhru Razi. Nah, di dalam kajian kita sifat 20, nah, ini Habib Usman Batawi kan mengutip nang pendapat daripada ikutan Imam Fakhru Razi ini. Ujar sidin, nang ngaran wujud tu takrifnya hiyal halul wajibat, hal nang wajib lizat, bagi zat, madamati zat, selama kakal zat nitu. Bukan adanya zat itu bukan dikarenakan, nah, dengan satu karana. Nah, ini takrifnya nang kajian kita dalam sifat 20. Adanya tu, adanya zat itu, nah, hal nang ada bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena, bukan disebabkan suatu sabab. Nah, itu tuh. Jadi ini nang kita pelajari di awal kita ngaji ilmu sifat 20. Nah, sedangkan dalam kitab ini hanya penjabaran definisi makna takrifnya wujud menurut ulama. Nah, menurut Abul Hasan Asy'ari, ain zat. Menurut Imam Fakhru Razi, hal nang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena. Nah, jadi nang mamadahakan, nah, ain zat itu dirinya zat. Kayapa inya handak dikenali bersifat nang kuasa kalau inya, nah, kada bersifat kuasa. Jadi tarus sampai, nah, seterusnya. Nang kadua adalah kidam sadia. Nah, wallahu alam bisawab, tunggal butingan haja kita. Kena mudahan panjang umur, sehat badan. Nah, ditakdirkan Allah kita pulang kawa bakumpul, baitikaf di masjid ini, sekaligus kita sama-sama pula balajar menuntut ilmu usuluddin, kajian dalam kitab Sirajul Huda. Nah, Allahu alam bisawab. Sebelum diakhiri kajian ini, ulun handak basaruan lawan pian barataan. Insya Allah besok, ya, besok pada jam 2 siang. Ya arusan.